खटखटी along banghini osomar langke jangpen inut apran kedam खटखटी पुलिस स्टेशन कांग along pini pai pai cekloni pai pho arni ada porphai kep apor malom खटखटी tila basti balaji parking adung along banghini osomaratum jui bompen langteng along langachinglu damahut banghini ta langjang chokpusi bertalong dum adung arai ke doatum thekdun longsi kerap dum jiafan bor ido bonsitame kopai ke langno rosan adhikari asomar inut anu adhikari nengkan hinira ebeng abang adim along amat aprandam jido lapen inut isan adhikari arta nengkan pli abang ke keso kilang japhan dimapur nikos hospital along an pondo halapu khotkhoti police SI nitul saikia SI atikur rahman SI rajib bora lapen bukajan OC moblik brahmatum adim an paledunsi kedoan asai dengsi apran ke dam dui ao sophan Libhu Medical College and Hospital along anponsi postmortem aphan sighting pondo bukajan pen herald hamselapen for the sorteron report news 7 notice